Na ba adn a makalawan a darowaka ko taw a tiyokasan iyan sa kabokhag so Allah, go piyakambokhag iyan so bnar, gowani a makatalingoma on, ba da a matatago ko naraka Jahannam a darpa o miyamangongkir. Na so minitalingoma niyan so bnar ago so minaron na siran man so siran kipanananggila. Mapmbagian iyan niran so nganin a kabaya iran sii ko Kadnan iran, giyoto man i balas ko mipipiyapiya a giya kaplalasa kiran o Allah ko marata ko pinggolawla iran, go giya kimbalasn iyan kiran ko balas kiran a pantag o mapiya a pinggolawla iran. Ba di so Allah i makaangkos ko oripn iyan, na ipangangalk iran rka so siran a salakaw ko Allah, na sadn sa taw a dadagn o Allah na da a makapnggonanao ron. Na sadn sa taw a toroon o Allah na da a makadadag on. Ba di so Allah i mabagr a kirk ko kandadaneg. Na ibt a isaan ka kiran o antawaa i miyadn ko manga langit ago so lopa, na ptharoon iran dn a so Allah, tharoa ngka a igda iyo ko kapphanawngganoy niyo a salakaw ko Allah. O pakaantapi ako o Allah sa morala, ba siran i pmakapokas ko morala niyan, odi na pakaantapan ako niyan sa limo, ba siran i pmakarn ko limo iyan. Tharoa ngka a kaangkosan ako o Allah. Skaniyan i sasarigan o kisasarig. Tharoa ngka, hay pagtaw akn, nggalbk kano sii ko tindg iyo, mataan a sakn na gomagalbk mambo na ktokawan iyo bo. So taw a kthalingomaan, kthalingomaan skaniyan a siksa a pakarondanon niyan, a pakarondanon niyan go kthanaan skaniyan a siksa a tatap. Mataan a skami na initoron ami rka ya Muhammad so kitab a rk o manga manosiya sii ko bnar, na sadn sa taw a komdg ko ontol na rk o ginawa niyan. Na sa taw a tharidadag na khadadag sa sii bo pkatana, pkatana sii rkaniyan. Kna a ba ska i somisiyap kiran. So Allah na ptngn iyan so manga niyawa ko wakto a kapatay niyan, go ptngn iyan so da pn matay sii ko katotoroga on. Na pagrn iyan so piyakanggolalan iyan on so kapatay. Go pmbotawanan iyan so salakaw ron, taman ko taalik a miyapnto. Mataan a adn a matatago roo man a tito a manga tanda ko pagtaw a pmimikiran iran. Ino siran kowa sa salakaw ko Allah a pmangogop? Tharoa ngka a tiyapiya pn siran na da a kapaar iran na maito bo go da a sabot iran. Tharoa ngka a rk o Allah so kapangongogopan langon, rk iyan so kapaar ko manga langit ago so lopa. Oriyan iyan na ron kano pmakandoda ko alongan a kiyama. Na igira a miyaaloy so Allah a isaisa skaniyan na masingay so manga poso o siran a di pmaratiyaya ko akhirat. Na igira a miyaaloy so salakaw rkaniyan na samaoto na siran na pkhababaya siran. Tharoa ngka ya Allah a miyadn ko manga langit ago so lopa, a matao ko gaib ago so mapayag. Ska i kokom ko manga oripn ka sii ko nganin a siran na sosoransorang siran on. Na opama ka mataan a rk o siran a mindadarowaka so matatago ko lopa langon, go so lagid iyan na ibabidon na mataan a iyaon iran oto sa ginawa iran ko marata a siksa ko alongan a kiyama. Na mapayag kiran poon ko Allah so da iran masar a pandapat a mbarambarang a siksa. Go mapayag kiran so manga rarata a pinggalbk iran, go katangkalan siran o piyamagrgan iran a siksa. Na igira a miyasogat so manosiya a morala na mangni rkami, oriyan iyan na igira a bigan ami skaniyan sa limo a poon rkami na tharoon iyan a aya bo a kinibgan rakn on na makapantag ko katao. Kna, ka giyoto na tpng. Na ogaid na so kadaklan kiran na di iran katawan. Sabnar a pitharo aya o siran a miyaonaan iran, na da kiran makanggay a gona so pisokat iran. Na miyasogat siran o manga rarata a pisokat iran, na so mindadarowaka a pd ko siran aya, na khasogat siran dn o manga rarata a pisokat iran, go di siran makapalagoy. Ba iran di katawi a mataan a so Allah na pphakaoladn iyan so rizki ko taw a kabaya iyan, go pphakasimpitn iyan. Mataan a adn a matatago roo man a tito a manga tanda ko pagtaw a kipaparatiyaya. Tharoa ngka ko manga oripn ko a so kiyapmalawaniyan iran so manga ginawa iran a di kano khadai sa panginam ko limo o Allah. Mataan a so Allah na pnapin iyan so manga dosa langon. Mataan aya a skaniyan skaniyan so manapiya a makalimo on. Go ndod kano ko Kadnan iyo, go mbayoran tang kano rkaniyan ko da pn kapakatalingoma rkano o siksa a sa oriyan iyan na di kano khatabangan. Go onoti niyo so Qur'an a mapiya a so initoron rkano a poon ko Kadnan iyo, ko da pn kapakatalingoma rkano o siksa a mitalmba a skano na di niyo mainngka. Ka o ba matharo o ginawa i, hay, miyakasndit ako sa kiyandidimatag ako ko onot ko Allah, go mataan a miyabaloy ako a minitapi dn ko mamakasodi. Odi na matharo iyan a opama ka mataan a so Allah na tiro ako niyan na miyabaloy ako dn a pd ko miyamananggila. Odi na matharo iyan ko wakto a kasndongi niyan ko siksa a o ba bo mataan a adn a kapakakasoy akn sa doniya na mabaloy ako a pd ko mipipiyapiya. Oway na sabnar a miyakatalingoma rka so manga ayat akn na piyakambokg ka skaniyan go pimaratabatan ka na miyabaloy ka a pd ko miyamangongkir. Na sii ko alongan a kiyama na mailay ngka so siran a miyamamokg makapantag ko Allah a so manga paras iran na miyamangintngkintm. Ba da a matatago ko naraka Jahannam a darpa a bagian. Ba da a matatago ko naraka Jahannam a darpa a bagian o manga takabor. Na isabot o Allah ko siran a miyamananggila so kapakaslang iran sa maliwanag. Da a kisogat kiran a marata go di siran makapmboko. So Allah i miyadn ko langowan taman. Go skaniyan sii ko langowan taman i somisiyap on. Rk iyan so manga gonsi o manga langit ago so lopa. Na so miyamangongkir ko manga ayat o Allah na siran man na siran i manga logi. Tharoa ngka ba so salakaw ko Allah i isogo iyo rakn a psowasowatn ko, hay da a manga mlng iyan. Na sabnsabnar a iniilaham rka go sii ko siran a miyaonaan ka a mataan a o panakoto ka na mataan a mailang dn so amal ka, go mataan a khabaloy ka dn a pd ko manga logi. Ogaid na so Allah i sowasowatan ka go tapi ka ko miyamanalamat. Na da iran slaan ko Allah so patot a kala iyan a so lopa langon. Na kmsn iyan ko alongan a kiyama go so manga langit na pngalololon ko kawanan iyan. Soti skaniyan go maporo a kaawat iyan ko ipphanakoto iran. Na iyo pn so sanggakala na mamatay so sisii ko manga langit ago so sisii ko lopa inonta so kabaya o Allah. Oriyan iyan na iyo pn pman oto seroman sa maoto na siran na kipakatitindg anomanaya siran a antonaa i kidiya kiran. Na lomiwanag so lopa sa sabap ko sinda o Kadnan iyan. Nggomon iyan, go nggomonn so daptar go pakadarpaan so manga nabi ago so manga saksi go ikokom iran so bnar a siran na di siran khasalimbotan. Go itoman sa tarotop ko oman i ginawa so pinggalbk iyan na so Allah i matao ko gii ran nggolaolaan. Na idndg so miyamangongkir sii ko naraka Jahannam a kokoyokoyog. Taman sa amay ka makaoma siran on na kalkaan so manga pinto iyan. Na tharoon kiran o kisisiyap on a ba rkano da makatalingoma so manga sogo a pd rkano a kapphangadian iyan rkano so manga ayat o Kadnan iyo, go miphamakaikhtiyar iran rkano so kapakapmbaratomowa sa alongan iyo, oway. Tharoon iran, ongkaino da, na ogaid na miyatangkd so katharo o siksa ko miyamangongkir. Tharoon kiran, sold kano ko manga pinto o naraka Jahannam, sa makakakal kano ron na mikharatarata a darpa o manga takabor. Na idolog so miyamangonotan ko Kadnan iran sii ko sorga a kokoyokoyog. Taman sa amay ka makatalingoma siran on a kalkaan so manga pinto iyan na tharoon kiran o kisisiyap on, kalilintad a sii rkano, manga pipiya kano, na pamanold kano ron sa makakakal kano ron. Go tharoon iran so podi na rk o Allah a so tiyoman iyan rkami so diyandi iyan go piyakipangwarisan iyan kami so lopa sa pndarpa kami ko sorga sa sadn sa kabaya ami na saya na a mapiya a balas ko miyamagamal sa mapiya. Na mailay ngka so manga malaikat a kokoliling siran ko mliliyota ko aras a iptasbih kiran so podi ko Kadnan iran, go ikokom kiran so ontol na tharoon a so podi na rk o Allah a Kadnan o manga kaadn. Surah Al-Mu'min, Ghafir. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Ha Mim. So Allah i matao ko pakaantapan iyan roo. So kinitoron o kitab na poon ko Allah a mabagr a matao a pphakada ko dosa go ptharima ko tawbat a mailot i kandadaneg a kirk o kakayaan. Da a patot a psowasowaten a inonta skaniyan. Sii rkaniyan so khabolosan. Da a pphamawal ko manga ayat o Allah a rowar ko siran a miyamangongkir. Na oba ka malimpang o giran katotogalin ko manga ingd. Tomiyaplis ko miyaonaan iran so pagtaw o Nuh, go so mitempotampong ko oriyan iran, go piyagengetan o oman i pagtaw so sogo kiran ka mbiyagen iran skaniyan, go inipamawal iran so ribat, ka imbinasa iran oto ko bnar, na siniksa akn siran. Na antonaa i miyambtad o siksa akn kiran, na giyaya dn i kinitoman o katharo o Kadnan ka ko siran a miyamangongkir, a mataan a siran i manga taw ko naraka, so kitatanggongn ko aras ago so makaliliyoto na iptasbi kiran so podi ko Kadnan iran, go paparatiyayaan iran skaniyan, go ipphangni ran sa maap so miyamaratiyaya. Giran tharoon, Kadnan ami, miyarangkom ka so langowan taman a limo go katao na pmaaping ka so siran a mitatawbat, go kidg iran so lalan ka, go paalidasan ka siran ko siksa ko naraka Jahim. Kadnan ami, go pakasoldn ka siran ko manga sorga a tatap a so inidiyandi i kakiran rakhs so miyamaginontolan ko manga loks iran, go so manga karoma iran, go so manga mori ran a taw. Mataan a ska na ska so mabagr a maongangn. Go pakalidasan ka siran ko manga rarata, ka sadn sa pakalidasn ka ko manga rarata sa alongan oto na sabnar a inikalimo ka skaniyan, na giyoto man na skaniyan i daag a lbi a mala. Mataan a so miyamangongkir na pmakalangkapn kiran a mataan a so rarangit o Allah na lbi a mala a di so rarangit iyo ko manga ginawa niyo. Gowani ko ipndolon rkano so paratiyaya na pagongkirn iyo. Tharoon iran, Kadnan ami, biyono kami ngka sa miyakadowa, go inoyag kami ngka sa miyakadowa, na inipagikral ami so manga dosa mi, na ba adn a okit a kapakaliyo ami poon ko naraka. Tharoon o Allah, giyoto man na sabap sa mataan aya a igira inipanolon so Allah a isaisa skaniyan na pagongkirn iyo. Na amay ka pzakotowan skaniyan na pparatiyayaan iyo, na so kokoman na rk o Allah a maporo a lbi a mala. Skaniyan so pphakiilay niyan rkano so manga tanda iyan, go pphakatoronan kano niyan poon ko kawang sa rizki a oran na da a pakatanodon a rowar ko pphananangoran ko Allah. Na sowasowatan iyo so Allah sa totolabosan iyo rkaniyan so okit ko kapagintaw apiya pn miyagowad so miyamangongkir. Pporo ko manga daradat a kirk ko aras, itoron iyan so wahi poon sa sogoan iyan ko taw a kabaya iyan ko manga oripn iyan, ka an iyan kapakiikhtiyari so alongan a kapakambaratemowa. Sii ko alongan a siran na mabayar siran na da a makapagmakiran ko Allah a maito bo. Tharoon o Allah antawaa i kirk ko kapar sa alongan ai. Rk o Allah a isaisa a pakagaga. Sa alongan ai na imbalas ko oman i ginawa so pinggalbk iyan. Da a kapanalimbot sa alongan ai. Mataan a so Allah na magaan i kapamagitong. Na pakiikhtiyari ngka kiran so gawii a pphakarani masa a so manga poso na mongkog ko manga korokom a kipakamboboko. Da a bagian o manga darowaka a gomagt kiran sa ginawa, go da a pangongogopan a khatarima. Katawan iyan so gii kandosiyan o manga mata, go so pagmaan o manga rarb a manga pamikiran. Na so Allah na ipkokom iyan so bnar, na so pphanongganoyn iran a salakaw rkaniyan na da a kikom iran a maito bo. Mataan a so Allah na skaniyan so pphakaneg a pphakailay. Ba siran da makandadalakaw ko lopa, ka an iran mailay o antonaa i miyambtad o kiyakiran ko siran a miyaonaan iran. Miyabaloy siran na siran i lbi a di siran i bagr go manga rarad ko lopa na siniksa siran o Allah sabap ko manga dosa iran, go da a miyabaloy a miyakalinding kiran ko siksa o Allah. Giyoto man na sabap sa mataan a siran na minitalingoma kiran o manga sogo kiran so manga rarayag a karina. Na inongkir iran na siniksa siran o Allah, mataan a skaniyan i mabagr a mailot i kandadaneg. Na sabnsabnar a siyogo ami so Mosa, rakhs so manga tanda ami, go katantowan a mapayag. Sii ko Pir'aon ago so Haman, go so Karun, ron, na ba iran dn pitharo a balik mata a lbi a bokhag. Na kagiya miyoman iyan kiran so bnar a poon ko hadapan ami, na pitharo iran a pamonoa niyo so manga wata a mama o siran a miyamaratiyaya a pd iyan. Na oyaga niyo so manga babay kiran na da ko antangan a marata o miyamangongkir inonta na matatago ko karibat. Na pitharo o Firaon, botawani ako niyo ko kabonoon ko so Musa, go tawagan iyan i Kadnan iyan, mataan a sakn na iphawan akn o ba niyan kasambii so okit iyo, odi na ba niyan mapayag ko lopa so kapaminasa. Na pitharo o Musa a mataan a sakn na lominindong ako ko Kadnan ko, go Kadnan iyo, poon ko oman i takabor a di mapaparatiyaya ko alongan a kapmagitong. Na pitharo o mama a mapaparatiyaya a si Hazkil a pd ko manga tonganay o Firaon a pgmaan iyan so paratiyaya niyan, ino niyo mbonoon ko mama a gii niyan katharoa sa aya Kadnan ko na so Allah. A sabnar a miniyoman iyan rkano so manga rarayag a karina a poon ko Kadnan iyo. Na o skaniyan a bokhag na pakatanaa on so kabokhag iyan. O skaniyan a mamataan na kisogat rkano so sabaad ko ipngangalk iyan rkano. Mataan a so Allah na di niyan pnggonanaon so taw a skaniyan na mamalawani a bokhag. Hay pagtaw akn, rk iyo so kadato sa alongan ai, makadadaag kano ko lopa na antawaa on i makatabang rktano ko siksa o Allah amay ka makaoma rktano. Pitharo o Firaon, da a itoro akn rkano a rowar ko mapipikir akn, go da a pnggonanaowan ko rkano a rowar ko lalan a ontol. Na pitharo o miyamaratiyaya, hay pagtaw akn, mataan a sakn na iphawan akn skano ko lagid o masa o mitampotampong, lagid o miyasowa o pagtaw o Nuh, go so Ad, go so Samud, go so miyaoriyan iran, na kna o ba kabaya o Allah i kasalimboti ko manga oripn iyan. Go hay pagtaw akn, mataan a sakn na ikhawan akn skano ko alongan a kathatawaga, alongan a tomalikod kano a pphamalagoy kano, da a makalinding rkano poon ko siksa o Allah, na sa taw a dadagn o Allah na da a makanggonanao ron. Na sabnsabnar a minitalingoma rkano o Yusuf gowani so manga rarayag a karina, na da kano dn pagkar ko kasasangka ko minitalingoma niyan rkano. Taman sa kagiya matay na pitharo iyo a da dn a sogoon o Allah ko oriyan iyan a sogo. Lagid man oto o a kandadaga o Allah ko taw a skaniyan na mamalawani a sasangka. Siran na pmawaln iran so manga ayat o Allah a da a katantowan a miyakatalingoma kiran. Miyakala a rarangit a poon ko Allah go poon ko siran a miyamaratiyaya. Lagid man oto a kaparkata o Allah ko oman i poso o takabor a tgs. Na pitharo o Firaon, hay Haman, mbalayin ako ngka sa bantabantay ka an ako misampay ko manga lalan a manga lalan ko manga langit ka an akn kabantay so Tuhan o Musa, ka mataan a sakn i kakarangkodn skaniyan sa bokhag. Na giyoto man i kiyaprasik o Firaon ko marata ko amal iyan, go kiyabalambanan ko lalan a ontol. Na da ko antangan a marata o Firaon inonta na matatago ko kalogi. Na pitharo o miyamaratiyaya, hay pagtaw akn, onoti ako niyo ka tharoon ko skano ko lalan, toroon ko skano ko lalan a ontol. Hay pagtaw akn, giyangkai a kaoyagoyag ko doniya na matag sagad a kapipiya ginawa. Na mataan a so akhirat na giyoto i darpa a tatap. Sa taw a nggalbk sa marata na da a imbalas on a rowar ko lagid iyan. Na sa taw a nggalbk sa mapiya a mama odi na babay a skaniyan na mapaparatiyaya na siran man i pmakasold ko sorga. Pagprn siran roo sa da a pitamanan iyan. Go hay pagtaw akn, ino ako ai a itawag akn rkano so kapakaslang sa maliwanag, na aya itawag iyo rakn na so apoy ko naraka. Tawagn ako niyo ka an akn maongkir so Allah, go an akn on misakoto so da a katao akn on. Na sakn na itawag akn rkano so Allah a mabagr a manapi. Matatangkd a so itawag iyo rakn skaniyan na da a katarima iyan a pangni. Katarima iyan a pangni sii sa doniya go da sii sa akhirat, go mataan a sii tano pkandod ko Allah, na mataan a so manga malawani na siran i manga taw ko naraka. Na katadman iyo dn so katharo akn rkano, na isasarig akn so tindg akn ko Allah, mataan a so Allah i pagilay ko manga oripn niyan. Na inilidas skaniyan o Allah ko manga rarata a antangan iran, na kiyatangkalan so pagtaw o Firaon o marata a siksa. So apoy na psindign siran on ko kapitapita go so kagabigabi, na sii ko alongan a kapakatindg o bangkit, na tharoon o Allah, pamakasoldan iyo so pagtaw o Firaon ko sangat a siksa. Na so masa a pphawala siran ko naraka, na tharoon o manga lolobay ko siran a miyamanakabor a mataan a skami na miyabaloy kami a pagonot rkano, na ino skano kalinding kami niyo ko sabaad ko apoy. Tharoon o siran a miyamanakabor, mataan a sktano na palaya tano ron khatago, mataan a so Allah na sabnar a kiyokom iyan so manga oripn iyan. Na tharoon o siran a kitatago ko naraka ko kasisiyap ko Jahannam, pangniya niyo ko Kadnan iyo a pakakepang kami niyan sa salongan bo ko siksa. Teroon iran, ba rekano da mitalingoma o manga sogo rekano so manga rarayag a karina, somembag siran, ongkaino da? Teroon iran na pangni kano na da ko pangni o miyamangongkir inonta na matatago ko karibat. Mataan a sekami na tebangan ami den so manga sogo ami ago so miyamaratiyaya sii ko kaoyagoyag ko doniya, go so alongan a kapakatindeg o manga saksi ko alongan a kiyama. Alongan a di makanggay a gona ko manga darowaka so da'wa iran, go bagian iran so morka, go bagian iran so marata a darpa. Na sabensabenar a inibegay ami ko Mosa so toroan go piyakipangwarisan ami ko manga moriyataw Israel so kitab a Tawrat. Toroan go pananadem a bagian o aden a manga sabot iyan. Na pentang ka mataan a so diyandi o Allah na ketoman, go pangni ka sa maap, makapantag ko dosa ngka, tesbiken ka so podi o Kadnan ka ko kagabigabi go so kapitapita. Mataan a siran na pepemawalen iran so manga ayat o Allah a da a katantowan a miyakatalingoma kiran, na da a matatago ko manga rareb iran a rowar ko katekabor a di ran bo oto praoten. Na lindong ka ko Allah, mataan a aya sekaniyan so pepekaneg a pepakailay. Mataan a so kiyaadena ko manga langit ago so lopa na lebi a mala a di so kiyaadena ko manga manosiya, na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di iran katawan. Na di makapegisen so bota ago so pepakailay, go sa kamaoto so miyamaratiyaya go pinggalebek iran so manga pipiya ago so minggalebek sa marata, miyakaitoito a kapakatatadem iyo. Mataan a so bangkit na pakatalingoma den, da a sangka a madadalem on. Na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di iran paparatiyayaan. Na pitero o Kadnan iyo, pengni kano raken ka tarimaan ko rekano so pangni niyo. Mataan a so siran a pemamaratabatan iran so pangni raken na mamakasold siran den ko naraka Jahannam a kipakaroron den. So Allah so miyaden rekano ko gagawii ka an kano ron pepakadeka go so daondaw a mipengilaylay. Mataan a so Allah i tanto a mala i gagaw ko manga manosiya, na ogaid na so kadaklan ko manga manosiya na di siran penalamat. Giyoto man so Allah a Kadnan iyo, a miyaden ko langowan taman. Da a tohan a inonta sekaniyan, na andamanaya i katalikod iyo? Lagid man oto a kapepakatalikoda ko siran a aya betad iran ko manga ayat o Allah na oongkiren iran. So Allah so biyaloy niyan rekano so lopa a kateknaan go so langit a atap go mimbontal rekano na pipiyapiyaan iyan so bontal iyo go inipagper iyan rekano so manga pipiya. Giyoto man so Allah a Kadnan iyo, na soti so Allah a Kadnan o manga kaden. Sekaniyan so oyagoyag, da a tohan a inonta sekaniyan, na sowasowatan iyo sekaniyan sa totolabosan iyo rekaniyan so okit ko kapagintaw. So podi na rek o Allah a Kadnan a manga kaden. Teroa ngka a mataan a saken na inisapar raken so kasowasowata ko ko siran a pepenongganoy niyo a salakaw ko Allah, ko kiyapakatalingoma raken o manga rarayag a karina a poon ko Kadnan ko, go inisogo raken a mbayorantang ako ko Kadnan o manga kaden. Sekaniyan so miyaden rekano poon sa bota, oriyan iyan na poon sa notfa, oriyan iyan na miyakapoon sa rogo a mimbetik. Oriyan iyan na pepakaliyon kano niyan a wata, oriyan iyan na an kano raoten ko kakesad iyo, oriyan iyan na an kano mabaloy a manga lokes. Na so sabaad rekano na taw a pepatay ko da niyan pen kapakatowa, go an kano raoten ko adil a miyapento, ka an iyo di manggedegede. Sekaniyan so pepengoyag go pepengimatay na igira aden a pakapenggolalan iyan a sogoan na aya bo a pteroon iyan na noon. Aya bo a pteroon iyan on na kon na maaden. Ba ngka da manggedegede so siran a pemawalen iran so manga ayat o Allah, o andamanaya i katatalikod iran. Siran so piyakambokeg iran so kitab go so inisogo ami sekaniyan ko manga sogo ami na ketokawan iran den ko masa a so manga patong na matago ko manga lig iran na go so manga rantay na tondaan siran ko pelikabo a ig, oriyan iyan na pakakadegen siran ko apoy, oriyan iyan na teroon kiran anda so ipemanakoto niyo a salakaw ko Allah. Isembag iran, diyorat ami ran, kena ka da a piyanongganoy ami gowani a maito bo, lagid man oto a kandedega o Allah ko miyamangongkir. Giyoto man na sabap ko kiyakeriyala iyo ko lopa sa diyontol, go sabap sa ko kiyambotakal iyo. Pamanold kano ko manga pinto o naraka Jahannam a makakakal kano ron, na miyakaratarata a darpa o manga takabor, na pentang ka, mataan a so diyandi o Allah na benar, na amay ka pakiilay ami reka so sabaad ko ididiyandi ami kiran, odi na tanganen ami seka na sii siran kami bo pemakandoda. Na sabensabenar a somiyogo kami sa manga sogo a miyaonaan ka. So sabaad kiran na taw a piyanotol ami reka, na so sabaad kiran na da ami reka panotola, na da mapatot ko sogo a ba aden a mitalingoma niyan a tanda, inonta o sabap ko idin o Allah, na amay ka makaoma so sogoan o Allah na mikokom so benar, na malogi roo den so minggegeda. khagalbk sa ribat. So Allah so miyadn rkano ko manga ayam, ka an kano gii makakoda ko sabaad on, go so sabaad on na pkhakan iyo, go adn a bagian iyo a matatago on a manga gona, go kagiya niyo misampay so sabap rkaniyan sa hadiyat a matatago ko manga rarb iyo, go so liyawaw niyan ago so liyawaw o manga kapal na kharoran kano ron. Na ppakiilay niyan rkano so manga tanda iyan na anda ko manga tanda o Allah i pagongkir niyo. Ba siran dn makandalakaw ko lopa ka an iran mapagilaylay o antonaa i miyambtad o kiyakiran ko siran a miyaonaan iran. Aya btad iran na madakl a siran go makalalawan i bgr go manga rarad ko lopa na da kiran makalinding so miyasokat iran. Na kagiya mitalingoma kiran o manga sogo kiran so manga rarayag a karina, na kiyababayaan iran so sisii kiran a katao, na kiyatangkalan siran o piyamagrgan iran oto a siksa, na kagiya kasandongan iran so siksa ami na pitharo iran, piyaratiyaya ami so Allah a isaisa, skaniyan, go inongkir ami so skami na pamanakot ami ron. Na da kiran makanggay a gona so paratiyaya iran ko kiyasandongi iran ko siksa ami. Okit o Allah a sabnar a miyaipos ko manga oripn iyan, na miyalogi roo man so miyamangongkir. Surah Hamim, Fussilat. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Hamim. So Allah i matao ko pakaantapan iyan roo. Giyangkai a Qur'an na initoron a poon ko Masalinggagaw a Makalimoon. Kitab a pisalisay so manga ayat on a Qur'an a basa Arab, a rk o pagtaw a manga tatao ron, pphamanotol sa mapiya go pmakaikhtiyar, na tomiyalikod so kadaklan kiran na siran na di siran pmakin'g. Na pitharo iran a so manga poso ami na matatago ko manga totop, poon ko itawag ka rkami skaniyan go kiyatagoan so manga tangila ami sa kabngl, go kaaltan kami ago ska sa rnding na nggalbk ka mataan a skami na gomagalbk mambo. Tharoa ngka ya Muhammad a sakn na matag manosiya a lagid iyo, ipagilahm rakn a aya bo a Tuhan niyo na so Tuhan a isaisa. Na pananangoran kano sii rkaniyan, go pangni kano ron sa maap. Na sangat a siksa a rk o manga pananakoto. Sa siran na di iran tonayin so zakat, go siran na so akhirat na siran na oongkirn iran. Mataan a so miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya na adn a bagian iran a balas a di taman. Tharoa ngka a ino mataan a skano na tito a ongkirn iyo so Allah a miyadn ko lopa ko sold o dowa gawii, go ppngbaal kano sa manga ginda niyan, giyoto man so Kadnan o manga kaadn, go tiyagoan iyan oto sa manga palaw sii ko kaporoan iyan, go piyakandaklan iyan oto sa mapiya, go di niyan kaiyanon so manga pagpron sii ko pat gawii a ndetadtar ko pmaninise. Oriyan iyan a siyangorian so Allah a skaniyan na bl. Na pitharo iyan on go sii ko lopa a psiyonot kano sa onot, odi na tgl. Inismbag iran a mipsiyonot kami sa pphangongonotan kami. Na inimasad iyan siran a pito a manga langit sii ko dowa gawii, go inilahm iyan ko oman i isa a langit so sogoan on, na iniperas ami ko langit a marani so manga bitoon ago so siyap. Giyoto man i takdir o Allah a mabagr a matao, na o talikod siran na tharoa ngka a piyakaiktiyaran ko rkano so pakapolang lagid o miyakapolang ko pagtaw o Ad go so pagtaw o Samud. Gowani a mitalingoma kiran o manga sogo poon ko hadapan iran, go poon ko talikodan iran, a da a psowasowata niyo a inonta so Allah. Pitharo iran a o kabaya o Kadnan ami na mataan a tomoron sa manga malaikat, na mataan a skami na so inisogo rkano oto na inongkir ami. Na so pagtaw o Ad na miyanakabor siran ko lopa sa diyontol. Go pitharo iran a antawaa i lawan rkami sa bagr. Ba iran di katawi a mataan a so Allah so miyadn kiran, skaniyan i lawan kiran sa bagr. Na miyabaloy siran a so manga ayat ami na oongkirn iran. Na biyotawanan ami kiran so ndo a domadagoos sii ko manga gawii a manga naas kiran ka an ami kiran kapakitaami so siksa a pakahina sii ko kaoyagoyag ko doniya. Na mataan a so siksa ko akhirat i lbi a pakahina. Go siran na di siran khatabangan. Na so pman so pagtaw o Samud na tiyoro ami siran na miyatomo iran so kadadag a di so toroan. Na miyadansal siran o pakapolang a siksa a pakahina sabap ko pisokat iran a dosa. Na siyabt ami so miyamaratiyaya go miyabaloy siran a kipanananggila. Na sii ko gawii a khalimod ako, na sii ko gawii a khalimod ako manga ridoay o Allah ko naraka a siran na pakapnanayawaan siran. Taman sa amay ka makaoma siran on ko kapamagitonga kiran na saksian siran o kaneg iran, go so manga kailay iran, go so manga kobal iran ko pinggolawla iran. Na tharoon iran ko manga kobal iran, ino kami niyo pzaksii? Na ismbag iran a piyakatharo kami o Allah a a so piyakatharo iyan so langowan taman a skaniyan so miyadn rkano ko paganay a kiyaokitan go ron kano pmakandoda. Na da kano makadalong ko kasasaksii rkano o kaneg iyo ago so manga kailay niyo ago so manga kobal iyo, na ogaid na tiyangkap iyo sa mataan a so Allah na di niyan katawan so madakl ko gii niyo nggolawlaan. Na giyoto man so arangan iyo a so inipagarangan iyo ko Kadnan iyo a miyakabinasa rkano na mimbaloy kano a pd ko miyangalologi. Na apiya i kipantag iran na so dn so naraka i darpa iran, go apiya i kapangni ran sa rila na di siran mapd ko piririlaan. Na tinibabaan ami siran sa manga salinggogopa na piparasan iran kiran so kasasangoran iran go so katatalikodan iran go miyatanto kiran so katharo a rakhs o manga pagtaw a andang a miyaipos ko miyaonaan iran a manga jinn go manga manosiya, mataan a siran na miyabaloy siran a manga logi. Na pitharo siran a miyamangongkir a di niyo pmakinega angkai a Qur'an go ramowan iyo skaniyan ka an kano makataban. Na mataan a pakataamn ami dn so miyamangongkir sa siksa a sangat. Go mataan a ibalas ami kiran dn so tanto a marata a pinggolawla iran. Giyoto man i balas ko manga ridoay o Allah a so naraka rk iran roo so darpa a kakal badal sabap ko kiyaongkira iran ko manga ayat ami. Na tharoon o siran a miyamangongkir, Kadnan ami, pakimasainga rkami so domiyadag rkami ko manga jinn ago so manga manosiya, ka tagoon ami siran ko didalm o manga parapara mi, ka an siran mabaloy a pd ko miyamakababababa. Mataan a so siran a pitharo iran a aya Kadnan ami na so Allah, oriyan iyan na miyaginontolan siran na initoron kiran o manga malaikat ko masa a kapatay ran a di kano pngandam, go di kano pmboko, go pakapiyaan iyo a ginawa niyo. Pakapiyaan iyo a ginawa niyo sabap ko sorga a so skano na ididiyan di rkano. Skami i kisisiyap rkano sii ko kaoyagoyag ko doniya go sii ko akhirat. Go bagian iyo roo so khababayaan o manga ginawa niyo, go bagian iyo roo so pangni niyo. Talaga da poon ko Allah a manapiya makalimoon. Na ba adn a taw a makalbi a mapiya i katharo ko taw a inipanolon iyan so kaonoti ko Allah, go minggalbk sa mapiya, go pitharo iyan a mataan a sakn na pd ko mimbabayorantang ko Allah, na di makapagisan so mapiya ago so marata. Rnn ka ko marata so mapiya na sa maoto na so adn a rido o kaon na lagid o ba mataan a skaniyan na ginawai a madasg. Na da a khabgan saya a rowar ko siran a mipapantang, go da a khabgan saya a rowar ko kirk ko ontong a mala, na amay ka mapakasilay ka o pangonsi a poon ko shaytan na lindong ka ko Allah. Mataan aya a skaniyan so pphakaneg a matao, na pd ko manga tanda iyan so gagawii ago so dawndaw, ago so alongan go so olan. Di kano sodod ko alongan ago so olan na sodod kano ko Allah a so miyadn kiran o skano na skaniyan bo i psowasowatn iyo. Na o ba siran panakabor, na naino ka so siran a sisii ko Kadnan ka na giiran iporoporo skaniyan go ko gagawii ago so dawndaw a siran na di siran protosn. Go pd ko manga tanda iyan a mataan a ska na pkhailay ngka so lopa a miyagango. Na igira a piyakatoron ami ron so ig na pnanabadn go sibokar, na mtoon so manga mangangeto. Mataan a so miyakaoyag saya i tito a pangoyag ko miyamatay. Mataan a skaniyan sii ko langowan taman na gaos iyan. Mataan a siran a pmakasilayn iran so manga ayat ami na di siran rkami makapagma ino so taw a posangn ko naraka aya mapiya, antawaa so taw a pakatalingoma a somasarig ko alongan a kiyama. Galbka niyo so kabaya iyo. Mataan a so Allah na so gii niyo nggolawlaan na pgilayn iyan. Mataan a so miyamangongkir ko pananadm ko kiyapakaoma niyan kiran na siksaan siran, na mataan a skaniyan a Qur'an na tito a kitab a sslaan. Da a pakatalingoma on a ribat a pakapoon ko onaan iyan, go da a pakapoon ko oriyan iyan. Initoron a poon ko Allah a maongangn a ppodin. Da a gii rka tharoon a inonta so sabnar a pitharo ko manga sogo a miyaonaan ka. Mataan a so Kadnan ka i tito a kirk ko maap, go kirk ko siksa a malipds. Na o biyaloy ami skaniyan a Qur'an kna a babasa Arab, na ptharoon iran dn a ino da pakasagogoda so manga ayat on. Ino a kna a babasa Arab na so Rasul na Arab. Tharoa ngka a skaniyan na bagian o siran a miyamaratiyaya a toroan go bolong, na so da pamaratiyaya na kiyatagoan so manga tangila iran sa kabngl. Go skaniyan na inilamn kiran. Siran man na pthawagn siran poon ko darpa a mawatan. Na sabnsabnar a inibgay ami ko Mosa so kitab na kiyasasawalaan oto, na o da so katharo a miyaona a poon ko Kadnan ka, so kapakaoriyan iyan ko kapamagitong na miyakokom siran dn, na mataan a siran na matatago dn ko kasasangka, kasasangka poon rkaniyan sa mapayag a kasangka. Sa taw a nggalbk sa mapiya na rk o ginawa niyan, na sa taw a nggalbk sa marata na pkatanaon, na da ko Kadnan ka i ba salimbot ko manga oripn iyan.